uyu munsi turi kuwa gatatu ni tariki 19 ugushyingo muri mwaka wa 2025 ndabaramukije kandi bahaye ikaze inshuti bakunzi eba Ibendera TV nkuko bisanzwe teka rero twinjiye makuru aramutse yo muri iki gitondo nakubwira ko abarwanyi b'intare za Sarambwe mu mirwano abarasaniyemo n'abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo mu bice bitatu abarwanyi abo ku ruhande rwa leta ya Kongo 12 bamaze kwicwa uraza kumenya neza aho ibi byabereye muri aya makuru kandi ndaza kukubwira ko muri Kivu y'Amajyepfo muri Mwenga FARDC igisirikare cy'u Burundi na Wazalendo bongeye kugaba igitero gikomeye ku barwanyi b'intare za Sarambwe masaha 9 z'ijoro kugeza ubu tuvugana abasaga 14 bose barasiwe muri iki gitero. Ibi ndaza kubikubwira neza nkubwire n'imibare y'abakomeretse, ndaza kandi kukujyana mu mujyi wa Uvira nkubwire ko hongeye kugabwa ibitero bikomeye cyane hagati y'abarwanyi b'intare za Sarambwe n'abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo. Bikavuga yuko abasirikare bo ku ruhande rwa leta ya Kongo bari kumwe n'igisirikare cy'u Burundi. Naho turaza kurebera hamwe ibyaho uko byagenze muri teritwari ya Masisi. Igisirikare cya leta ya Kongo FARDC na Wazalendo bongeye gushyamirana n'abarwanyi b'intare za Sarambwe mu rukerera, akaba abarwanyi ba 23 bagabweho igitero gitunguranye ku isaha 9 z'ijoro. Muri aya makuru ndaza kukujyana na Ituri nkubwire ko hamaze kugaruka ituze nyuma y'imyigaragambyo y'ingabo za Uganda. Ibi byose turaza kubisangira hano ku Ibendera TV. Hanyuma ndaza gusoza nkubwira ko Ibeni umucuruzi ukomeye yiciwe n'abagizi ba nabi ahanga bari bafite intwaro n'ibintu bikomeye cyane. Hanyuma mu gisirikare cya leta ya Kongo FARDC witwa Liyetona General Jules Banza yasuye ingabo y'Ikisangane ndetse aziha ubutumwa buremereye cyane. Mwese rero mudukunda kandi mudukurikirane munyemerere mbashimire cyane kandi babwire yuko niba bamaze kugera hano tayari unkorere like, hanyuma kandi niba ari bwo bwa mbere ugeze hano nkorere like ariko nankorere subscribe kugira ngo utamakuru ajye akugeraho uri uwa mbere. Ukore kandi no kuri aka kantu kameze nk'inzogera ni signe dora notification kugira ngo butaha makuru ajya kugeraho udatakaje umwanya wo kujya kuyashakisha. Munyemerere rero ibintu tubigenze gukiya bundi mukanya ngaruke twinjira muri aya makuru ku buryo burambuye. Yes, abantu muherereye mu bice bitandukanye mu turere tugize igihugu cy'u Rwanda tubahaye ikaze. Abantu baherereye mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abari muri Uganda, abari mu Burundi, abari Kenya, abari za Mozambique, Tanzania, Sudani, Malawi n'ahandi, ndagira ngo mbahe ikaze muri aya makuru. Abantu baherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abaherereye muri Canada, bari muri Norvège, bari mu Bubiligi, mu Buholandi na Australia, namwe tubahaye ikaze. Nago muri aya makuru nakwibagirwa kandi abantu baherereye Gakenke ni Karongi na Kayonza. Reka nkubwire ko abarwanyi b'intare za Sarambwe barashe abasirikare bagera kuri 12 ba FARDC ni muri Nyabashwa, Kasheke na Abituna. Ku mugoroba watambutse nibwo ibi byamenyekanye aho abarwanyi b'intare za Sarambwe bongeye gutsakirana n'abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo mu midugudu itandukanye yo muri teritwari ya Masisi iherereye mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru.
n'imirwano yabereye mu midugudu irimo Nyabashwa, Kasheke na Bituna. Amakuru avuga ko abarwanyi ba M23 baturutse mu gace ka Kazinga mu gitondo cya kare bakagaba ibitero ku birindiro bya FARDC na Wazalendo abiri muri iriya midugudu itatu, ndetse amakuru akanavugwa ko ngo humvikanye urusaku rw'imbunda nto n'iziremereye. Kugeza ubu impande zombi zikomeje imirwano mu gihe mu mpera z'icyumweru gishize abarwanyi b'intare za Sarambwe nanone na leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bari basinyanye amahame shingiro aganisha impande zombi mu guhagarika intambara, ariko ngira ngo ahubwo nibwo intambara yahise itangira kuba. Reka twerekeze muri Mwenga mbabwire ko FARDC igisirikare cy'u Burundi na Wazalendo batangije igitero gikomeye cyane ku barwanyi ba M23 ni ku isaha saa 9 z'ijoro. Iri joro ritambutse amakuru akavuga ko abasaga 14 bose bishwe naho abakomeretse bakaba ari 25. Kugeza ubu ngubu abangaba ntago byigeze bisobanurwa niba ari abo ku ruhande rwa leta ya Kongo bose cyangwa niba harimo nabo mu ntare za Sarambwe gusa. Ikizwi cyo kandi cyamaze gutangazwa kigashyirwa hanze nuko muri aka gace hongeye kubura imirwano iremereye kandi ikomeye. Mu rukerera arwo ku munsi w'ejo tariki 19 Ugushyingo muri uyu mwaka 2025 ahagana saa 9 z'ijoro imirwano ikaze yadutse mu misozi miremire ya Mwenga, ubwo FARDC ingabo z'u Burundi n'abarwanyi ba Wazalendo batangizaga igitero gikomeye ku birindiro by'abarwanyi b'intare za Sarambwe. Mu mujyi wa Uvira ibintu byongeye kuzamba no kudogera mu gitondo cyo kuri uyu munsi. Ibitero byadutse saa 9 z'ijoro hagati ya FARDC igisirikare cy'u Burundi na niba kandi imbunda zikomeye nazo ngo zaturikijwe amasasu menshi cyane nayo yongera kuvugira ahangaha. Niba rero ibintu bikomeje gukomera ahangaha, abaturage amaherezo ibyabo ntago biraza koroha. Hagana ku isaha saa 9:20 z'ijoro mu rukerera rwo kuri uyu wa 19 Ugushyingo muri uyu mwaka, imirwano yongeye kubura mu misozi ya Runingo, Mugaja na Kagombe ni mu gace ka Uvira, ubwo ingabo za FARDC n'iz'u Burundi FDNB zagabaga igitero ku birindiro bya M23 byari bimaze iminsi byongereye imbaraga. Imirwano rero ikaba yabaye masaha yo muri iki gitondo cya kare. Reka kandi nkubwire ko twerekeje muri teritwari ya Masisi. FARDC na Wazalendo abangiye gushyamirana no gukozanyaho ni bijyanye n'imirwano yongeye kubera ahangaha hagati ya FARDC na Wazalendo. Bongeye gushyamirana n'abarwanyi b'intare za Sarambwe bakarasana ibintu bigakomera. Mu rukerera rwo kuri uyu munsi mu karere ka Masisi imirwano yikaze yongeye kubura mu rukerera ahagana saa 9 z'ijoro, ubwo FARDC n'abarwanyi ba Wazalendo batangizaga igitero gitunguranye ku birindiro bya M23 mu gace ka Katsiru na Nyabyondo.
ngibyo rero areka mbabwire yuko ibintu bikomeje gukomera no kuzamura urwego rwo hejuru nshuti bakunzi ba Ibendera TV. Reka rero kubera ko turimo gukubita tubangura, ni munyemerere twerekeze muri turi kugeza ubu hagarutse ituze nyuma y'imyigaragambyo y'ingabo za Uganda. Ibikorwa by'imibereho n'ubukungu byasubiye inyuma, ibikorwa by'ingendo biriyongera. Ikindi kandi nakubwira nuko ahangaha muri turi ubu ibikorwa by'ingendo byiyongereye, ibikorwa bijyanye n'imibereho n'ubukungu by'abaturage byongeye gusubukurwa. Ni nyuma y'uko ahangaha hari hamaze iminsi habera imirwano ikomeye cyane, ariko amakuru akavuga yuko abaturage bongeye gutuza no kugira ubuzima bwiza. Shiti bakunzi ba Ibendera TV, ni munyemerere mbabwire ko Lieutenant General Jules Banza yeguye yasuye ingabo za leta ya Congo FARDC yitwa Kisangani. Lieutenant General Jules Banza, umugaba w'ingabo za FARDC, akaba yatangiye uruzinduko rw'akazi mu mujyi wa Kisangani rugamije gusuzuma no kwirebera uko amasomo n'amahugurwa ya gisirikare atangwa muri ako gace ahagaze ahirengereye. Akaba yongeye gutangaza yuko abaturage abijeje amahoro kandi ko bazakomeza kubarindira umutekano mu bibi no mu byiza. Nshuti bakunzi ba Ibendera TV, rero ni munyemerere tugane ku musozo gutya. Nizere ko mumeze neza, bagiye mu kazi mugire akazi keza, bagiye mu zindi gahunda namwe mugire gahunda nziza cyane. Uyu munsi Imana ibarinde.